Monsieur Menin, j'ai lu dans un guide que le mot Morvan provenait du celte Morvan, noire montagne. Est-ce que c'est juste? C'est une des étymologies proposées, en effet, au mot Morvan, montagne noire. Mais des érudits, faisant des recherches très poussées sur le Morvan, en particulier M. Brûlé, estiment que ce n'est pas la vraie étymologie du mot. Quand vous voyez ces montagnes noires à l'horizon, imaginez que vous soyez au-dessus d'une de ces montagnes, vous voyez devant vous une mer noire, moutonnante, les vagues, et là l'étymologie semble beaucoup plus vraisemblable, une mer de montagne. Mais pour vous, qu'est-ce que c'est alors le Morvan? Pour moi, le Morvan, c'est vraiment le cœur de la Bourgogne, de cette province de Bourgogne. Le Morvan est niché au cœur de cette Bourgogne, à cheval sur 4 départements, et vous la voyez, noire, inaccessible. Elle est restée longtemps fermée à tous les passages et à tous les apports de population. Mais alors c'est la partie pauvre de la Bourgogne, si on en juge par la chanson qu'on vient d'entendre. C'est en effet une partie pauvre. Ce n'est pas la Bourgogne riche, la Bourgogne de passage, la Bourgogne vineuse, la Bourgogne des prairies de l'Auxois, et du Nivernais. C'est la Bourgogne pauvre, où les terrains incultes ne permettent pas aux gens de vivre sur le pays. D'où les nourrices. D'où les nourrices qui allaient se louer à Paris, élever les enfants des autres en abandonnant les leurs dans le Morvan. C'était devenu une véritable industrie. On en vivait, les familles vivaient de la nourrice. D'autre part, les hommes même étaient obligés de descendre se louer dans la plaine à la belle saison avec leurs animaux. Et enfin, il ne faut pas oublier que le Morvan a chauffé Paris pendant des siècles avec les trains de bois qui partaient de la Cure et de Lyon pour aller jusqu'à Bercy et chauffaient les Parisiens. Alors une région aussi fermée a dû conserver pendant fort longtemps des traditions populaires très, très riches et très intactes. Ah, très riches, oui. Les traditions sont restées vivaces et vivantes jusqu'à la dernière guerre. En particulier celle du mariage. En Morvan, quand un jeune homme avait jeté son dévolu sur une jeune fille, il n'allait pas en discuter directement avec la famille, ni avec la jeune fille. Il confiait ses intérêts à un homme qui en faisait son métier. C'était dans certains villages le boulayeur ou le peut-homme, mais dans la plus grande partie du Morvan, c'était le croc-avoine. Ce croc-avoine
bénéficiait des meilleurs morceaux et de la meilleure place dans toutes les cérémonies auxquelles il allait être invité. Pourquoi croque-avoine? L'avoine était une denrée très rare à l'époque et elle était signe de richesse. Le croque-avoine allait donc contacter le père au cabaret. Là, on déblayait les plus grandes questions d'intérêt, ou pas de gros sous, parce que les familles en général n'étaient pas riches, mais seulement des questions d'un lopin de terre ou la question de travail. Et on fixait aussi la première réunion officielle du jeune homme et de la jeune fille. Et un beau dimanche, le croque-avoine arrivait, suivi du jeune homme, à la maison de la jeune fille. Là, après quelques heures de parlotte, la mère de famille se levait et se dirigeait vers la cheminée où le jeune homme pourrait bientôt lire son avenir. Elle s'occupait des tisons. Si elle écartait les braises de chaque côté de l'âtre et les éteignait, c'est que le jeune homme n'avait à conserver aucun espoir. Si au contraire elle les rassemblait au centre, les ravivait, alors la flamme du jeune homme était agréée et il pouvait commencer sa cour. Quand le mariage était fixé, on se gardait bien de parler du mois de mai. À haute voix, on disait qu'il était défendu de se marier au cours de ce mois de mai parce que c'était le mois des bourriques. La religion avait en effet donné le mois de mai comme mois de Marie, mois des âmes. Par corruption, on l'appelait le mois des ânes ou le mois des baudets ou le mois des bourriques. En réalité, le Morvandiau, qui était resté païen par toutes ses coutumes, ne voulait pas se marier au mois de mai parce que c'était le mois des sorciers. On craignait dans le Morvan les jeteux de sorts, on évitait de sortir tard le soir, de laisser des affaires personnelles dehors, parce qu'on avait peur d'un sort jeté ou sur le mariage ou sur les enfants. Des yeux de teint dans ça, là. C'est dommage, ça fait trop de déchets. Pas trop chaud. Ah, le marié a soif. À nous les tcha-tcha. À nous les tcha-tcha. Doucement pour la gamine, là. Hein, pas trop jeune marié. Allez, là, il y a la mariée, là. Allez, du viol, allez, du jaune. Un autre pour La carotte pour la jeune mariée. Et la carotte pour la jeune mariée. J'ai le nez, voilà.
Ah, écoute, demain, te rien, ma pauvre valise. Voilà. Donne-moi une goutte, tiens, voilà. Ah, hop, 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 merci. Allez, aux jeunes mariés, là. Un tout petit bout, là. Envoyez la sauce. Les ours dans les montagnes, ils cueillent des feuilles, des arbrisseaux. Ils jouent à bouchon quand l'on ne me gagne, un peu il neige dans le rousseau. Ben vous les garçons du village, ils dansent en douce son du violon. Poupiard, à vous Célène, mon ange, il fait une partie de saute-mouton. Il y a un marais dans les vallées, le long des pieds, peu des coteaux. Il y a me les comptes dans les voiliers, il y a un sifflé le vin de Bordeaux. De tôt soleil me contente, mais il avouerait sans effort. Il aimeront mieux 100 livres de rente, de une calèche à 8 chevaux. Il tâche de m'instruire à la ronde, 10 jours il demandait à machou. Comment cueillir tôt venu à monde, à médiquer tôt dans les choux. Bastien me parle de mariage, moi ça demande de réflexion. Près de soit toujours le même visage avec une drôle d'invention. Mais tout en si belle, le bon apôtre a pu choisir entre ces deux amours. Moi, il me faut entendre l'un que de l'autre. Il y a mieux rester d'avouer mes ours. Resterait dans la ville, un tas de monstres que soyons. Son au fond de son rang utile, qu'est-ce manchure et les œillons. Dans l'eau ballast où l'on pense, veille qui sculpte l'ami, masse donc pas les cadences, les masures que nous s'agit. Ah, qu'on va avec ton vie dans ce louvette. Alors j'arrive pas un peu. Tiens les gars, écoutez-moi l'homme chapouet. Les pommes avec les chanoignons, ouais, les grands coups. Les pommes avec les chanoignons, ouais, les grands coups. Oh là là, oh là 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 là, oh là là, oh là là, oh là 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 là. Yves mon fille, l'année passée, tu épousé et Paris.
Un espèce drôle d'égogueille que ne vaut point un radis. Il mégère dans une auberge sur le boulevard des Italiens. Pour miger moi, il m'en cherche, ma silope, il est plus moyen. Oh, et qu'on va bien qu'il va un peu bucler, l'ouvert. Il m'en est tellement mis dans l'ultra qu'il en est tout étamé. Moi, pas dit mon honnête, mes cavaliers, une madouée parisienne que plus vaut le senti bon. Dis-moi ça, et si tu joues, c'est quoi que c'est que vous voulez nous chanter. C'est pas fait dire deux fois. C'est vraiment drosse léché, ce putain, les gars, écoutez voir un chapeau vert. Les pommes, les champignons, les frères, les grands coups. Les pommes, les champignons, les frères, les grands coups. Aïe, elle joue cette vibite, on fera mieux de l'aidrami. Et vous savez, pour les toinettes, qu'est-ce me font un mercingé. Sobes qui me propose de part, va les soigner, ma goyot. Ma devant crème, mille tonnerres, faut le beau bras tout. Les pommes avec les champignons, les poils, les grands coups. Les pommes avec les champignons, les poils, les grands coups. À la tienne, mon ami. Et je peux te dire que tu as bien de la chance. Tu vas rester tranquillement vers ta femme, tandis que de notre temps, on n'était pas si tôt mariés qu'il fallait atteler les bœufs et partir sortir le bois dans le Berry. C'est ce qu'on appelait d'ailleurs les galvachés. Et tu pour nous des beaux bricots dans la galvache. On le sait par ma foi, on est poloche. Au vrai coup chez toi, en majorité au vieux solo. C'est lui qui fit cette chanson. Assis à table, ayant le verre en main, il est beau diable. Chante soir et matin, les uns s'en vont et comme Montry, les autres à Bourges en Berry. Puis à la Guèche, ne verrai d'autre lieu, car là l'ouvrage ne manque pas au but. D'autres s'en vont et Saint-Fargeau, tous ici Saint-Sauveur et Blanot. Conduire la coche, carbon et bois carré, car là la force ne manque pas au bœuf. Vive la mariée! Vive la mariée! Vive la mariée! Vive la mariée! Attention, doucement, doucement. Mettez les mains. Ah, elle est belle, hein? Elle est belle. Elle est belle. Elle est belle, elle est jolie, ma bonne amie. Elle est belle, elle est mignonne. C'est une bien gentille personne. Mes amis, je vais vous raconter une petite histoire morvandelle. Je vais vous dire en patois le matou. Ah. Ben gras, ben frais, ben rembourré, plus riche en coups qu'un écureuil. Allège pas, c'est les neiges et le fouet, la pendée soupe ne dremanque d'un œil. Et digérant rond, riron, à ne sait quatre guerres de les masons, que pour saigner qu'écroubli pinson, rechou mes anges et fringalés, que piolent leurs chansons désolées sur les nuages ou les terres gelées. Ma qu'arrive seulement le grand vent de Mars, que vint des agarmes tout gonfiés d'eau, nous de chasse sans revenir le goût du trimor, des frilements courent sous sa pio, Asdoul, Abaye, Amial, Acétan,
Allez, ses griffes, et peu ses dents, peu pour un beau soir chaud à full camp. Le cantalo acni, vidé, plat, bourrillu, boiteux, fondu, le grand matou déviandé retrouve le chemin qu'allez-vous perdu. Puis ma foi, il est à Mige, puis à Drum. Il n'est pas un de vous dire qu'est-ce que régime l'est, notre gaillard est vite guéri ses pattes, son nez, son œillot, ses rates. Le printemps peut revenir, gare les chattes. Bravo! Quand il est chez mon père, j'étais petit homme manigri. Il est là sur les chaumes pour garder les brebis. Et yo, le gens des barrières, vous ne m'entendez guère. Et yo, le gens des barrières, vous ne m'entendez trop. Il est là sur les chaumes pour garder les brebis. Il n'en garde point guère, il n'en garde que trop. Et yo, le gens des barrières, vous ne m'entendez guère. Et yo, le gens des guerriers, vous ne m'entendez trop. On me lèche les pères pour mettre sur mon chepin. On me lèche les cordes pour faire un beau futon. Et yo, gens des barrières, vous ne m'entendez guère. Et yo, gens des guerriers, vous ne m'entendez trop. À la vôtre, les enfants. Allez, salut les petits. Allez. Ça la russe aussi. Et on va rentrer voir. Allez, mes enfants. Dans ce faire de notre enfants.